I congratulate Ibanda kugira ngu twahika aha finals kwonka okugira ngu titwatwara kikopo ekyo ninkyegyekyera kugira ngu tutegyekyere okumara kugira ngu tubaase kwetegyekyera finals tugire nk'ey'amaani ahabw'okuba tiimu ya Rubirizi noreeba yatusingayo kuba too clinical Abaana nibemanya gye okupromotinga munonga abaana abakuriire omuka bakwemanya. Nikyo kirungi ekikwereka ngu abaana baaba nibemanya, nikikira okuronda abaana ahu waronda hoona okaronda okakora tiimu. Erizooba nyine amashemererwa hamwe n'abantu aba Bunyaruguru kugira ngu twaruga Bunyaruguru kandi twatwara ekikopo ekya Ankole nikyoreka ngu ba oganaiza batuura nibenda kupromotinga talanta z'abantu baitu kandi Bunyaruguru tuura twine talenti kwonka etakureebeka. Nimpurira ndi excited ahabwa tiimu ya Rubirizi kurunga sure ya Hangura ekikopo eki ekya Ankole twarabaho yaarabaho n'amaani maingi kandi tikikutangaaza ebaire neekora gye eine amaani haine ahu erikworeka. Nyowe nk'omuntu abariho nibataho omu bwebembezi nyine ekyetengo kandi nyine ekihika kugira ngu twine kuguma nitubasapotinga. Gurupu ei twarabiremu ahabw'okuba ekaba erimu tiimu ezabaire zikarubire. Tukaraba omu gurupu erimu Ntungamo eyabaire eri finalist omwaka ogwahweire, twaraba omu gurupu eyabaire erimu Bushenyi, so turabire ahantu tiimu ezikarubire munonga. Eby'emizaano nibitureeta hamwe tuba omuntu omwe. Nibiihamu ediini, bitwihamu ebibiina by'obutegyeki tuba omuntu omwe.